Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Freida di psa de baka di presidenti Chandrikapersad Santokhi siti Sneeskondre, dan a saka baka na Sranan poti futu a tapu Sranan doti a tapu wan bun fasi. A fisiti disi na wan prenspari momenti ini a stinga di den kondre disi Sranan nanga Sneeskondre e stinga. Tu fu den moro prenspari momenti ben de a poti anu skrifi ondro dokumenti di e kraka a wroko makandra fu Sranan nanga Sneeskondre, ma owktu a poti anu skrifi ondro a dokumenti di e taki abra den nyun fasi fa Sranan mu pai den paiman di a abi na Sneeskondre. Presidenti Chandrikapersad Santokhi di a ben de na Sneeskondre fisiti a edekantoro fu a bigi kompanyia Huawei. A ben abi wan miti makandra nanga masra Jeff Huang, di na wan fu den bigi fisi fu a kompanyia disi. A bigiman disi taki Huawei wani tan meki muiti fu pusu moni na ini bisnis fu ICT di sa mu de gi wan langa pisten. Owktu a wani teki ferantwortu gi proyekti ini den difrenti libimakandra fu Sranan. A tapu a kruising fu Johan Adolf Pengel Strati nanga Gemeentelandsweg a nyun faya di e seti a ferkeri bigin e wroko a dyen, den leten a e wroko baka. Ministri Riyad Nurmohamed fu OW taki a prenspari taki lantidan de safe gi ala sma. So a e taki iniwan sma grantangi di poti skowru ondro a wroko fu meki a faya disi wroko a dyen. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.